Picture, picture. Hindi, okay. Sige, kuan nito. Picture, picture, picture. Si Nita, ano, tawag naman na yun. Sige, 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 sige lang, nanay. Ako kaya na to, ah. Sige, Nita. Papa. Yan. What's your name? My name is Janine Atilio Ibanez. I love you so much. Bye-bye. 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 Amo na magsiring ko, Mark, kay para kuan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bacha-bacha. Bye-bye, bacha-bacha. Bye-bye. Bye-bye. Ikawat, Papa, ikawat. Ikawat. Bye-bye. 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 Love you. So much. So much. Kiss. Mwah. Bye-bye. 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 Close your eyes. Very good, yes. Ears. Very good, nose. Your mouth. Ikaw, Papa, ikaw. Eyes. Nose. Ayaw! Stop. Eyes. Eyes. Nose. Mouth. Very good. Very good. Very good. Very good. Kanina nagkuliya ako na. Blouse. Blouse. Oh, where's the eyebrows? Blouse. Pataka, papataka. Point mo yung eyebrows ni Papa. Hindi. Ano ni Sura, be? Karne. Blouse. Oh. Blouse. Bibi.